Lo decía en la presentación del programa, en la entrada del programa, que hoy vamos a dedicarlo mucho a la literatura, que teníamos muchos literatos, muchos escritores, y voy a empezar con el primero, que se llama Javier Fuentes, y Javier ha escrito un libro, bueno, imagino que habrá escrito más libros, que se llama El misterio de Ángel Tocado. Y yo tengo al otro lado de la línea a Javier. Hola Javier, ¿qué tal estás? Muy buenas, Miguel, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Pues yo muy contento de tenerte aquí, para que nos hables de tu libro, pero antes de nada voy a preguntarte, te voy a hacer la pregunta fácil, luego ya van a venir preguntas un poco más complicadas, ¿de acuerdo? Pero la pregunta la más fácil de todas, que ¿quién es Javier Fuentes? Bueno, pues Javier Fuentes es un tío de 49 años y al que le encanta escribir, y bueno, en mi vida profesional ahora mismo soy consultor, he sido durante muchos años directivo, me dedico a temas empresariales, pero en mi otro yo, como yo suelo decir, mi otro yo es el yo literario y es el que me invita todas las noches a escribir y bueno, pues a contar historias. Oye, que me pone aquí, que me han escrito aquí, dice, ojo, cuidado cuando hables con Javier, que Javier es doctor sobresaliente cum laude por la Universidad en Ciencias Empresariales. Hostia, eso es grande, ¿no? Yo nunca había hablado con un médico que tuviera tanta de esto. Y además, ojo, doctor de verdad, con tesis doctoral, con tesis doctoral de verdad. Oye, que Javier, ¿cuándo fue la primera vez que tú escribiste a alguien para que lo leyera una tercera persona, pero que no fuera la redacción del cole de cómo has pasado las vacaciones? Pues mira, te voy a hacer una mezcla, porque me la han preguntado algunas veces, y sí que es verdad que yo me di cuenta, o pensé que me daba cuenta de que esto de las letras no se me daba mal, y fue en el cole, precisamente, fue en el último curso de bachillerato donde nos pidieron escribir un texto. Y yo me di cuenta que a todos mis compañeros, pues hostia, que eso no sé, que le costaba mucho, ¿no? Cuando a mí precisamente me había pasado una anécdota, y es que me había salido del tirón y me había salido con mucha facilidad, ¿no? Entonces ahí empecé a darme cuenta de que sí que tenía, pues con toda humildad, ¿no?, un pequeño don para escribir y contar historias. Yo tengo un don también, sí, pero no lo voy a decir porque he ido escuchando. Entonces no, bueno, es que sí, que lo puedo decir. Yo tengo un don, lo tengo en la nevera, que es un don Periñón, que es lo único que tengo de don, pero que nada más. El misterio de Ángel Tocado, que a mí me han prohibido en la editorial hablar de tu libro, ¿vale? Y entonces ya estás viendo, ya te estoy viendo la cara que pones, dices, ¿para qué estás hablando conmigo? Es decir, si aquí vengo yo a hablar de mi libro. No, me han prohibido porque yo suelo contar más cosas de la cuenta de los libros. Entonces me han dicho, mira, Miguel, tú no hables del libro, tú pregunta. Y te tengo que preguntar, ¿de qué trata El misterio de Ángel Tocado? Bueno, El misterio de Ángel Tocado es una novela, yo creo que un poquito diferente, pero bueno, por encuadrártela literariamente, podríamos decir que es una novela dentro de un género de novela contemporánea, eso está claro, porque habla del tiempo contemporáneo. Podríamos decir que es una novela también realista, social y bastante crítica, ¿no?, con la sociedad en la que estamos. ¿De qué trata o cuál sería el argumento? Bueno, pues es la historia de un adolescente, de Ángel Tocado, que es el protagonista, durante un verano de su vida en el que el ayuntamiento del pueblo le encarga construir una cabaña, y a partir de ahí pues van a suceder muchas cosas, porque él se va a encontrar de repente, porque empieza a sospechar de que ha asesinado a su padre. Y la novela, pues esa es la trama, ¿no? Descubrir si realmente su padre fue asesinado o no fue asesinado. Oye, jolín, ¿cómo se te ocurre a ti estas cosas? Bueno, la verdad que, como te digo, yo creo que sí que el don de la creatividad... Hay otras cosas que hago fatal en la vida, ¿no? Pero sí que el don de la creatividad creo que lo tengo precisamente para contar historias, ¿no? Oye, ¿las ubicaciones donde se desarrolla la trama son reales o son inventadas? ¿Se pueden visitar? ¿Hay alguien que lea el libro, que lo tenga en su mano, diga, yo puedo ir aquí? Pues mira, es una fantástica pregunta y te respondo con dos cosas. Una, la literaria. O sea, la literaria, es verdad, yo soy muy... bueno, o eso dicen, pero sí es verdad que soy un apasionado de Cervantes. He querido hacer algo parecido, ¿no? En un lugar de Madrid de cuyo nombre no quiero acordarme. La novela sí que habla de que es un pueblo cercano que está en Madrid, pero es no espacial. Es decir, yo no cito, y lo hago deliberadamente, no citar el nombre del sitio. Ahora bien, el lector más inteligente, entre comillas, ¿vale?, puede llegar a descubrir ese lugar si decide dar un paso más, que eso ahora, bueno, no sé si me vas a preguntar sobre ello, pero sí que es creo una de las aportaciones que he hecho a la literatura, que es precisamente al lector más activo va a poder descubrir por sí solo de qué lugar se trata. Ojo. Pero si quieres, si no quieres, no. Es decir, que si tú tienes curiosidad por descubrir de dónde eso, tú te pones ahí con la cosa y la descubres.
Eso es, tienes dos maneras de leer mi novela. Una es de la convencional, la tradicional, sentado en tu sillón, en tu butaca, en tu sombrilla de la playa, disfrutarla. O dar un paso más en la literatura y hay una relación del protagonista con Reyes, que es otra de las protagonistas del libro, en el que si fijas mucho tu atención y entras en el misterio, en el enigma que se crea entre los dos, vas a poder descubrir el lugar. Ojo, ya me estás a mí ahí con la esta. Oye, escúchame, tú eres de los que... Me dijeron que habían dos tipos de escritores, los de brújula y los de no sé qué, es decir, los que se hacen un esquema del libro y tardan más tiempo en desarrollar el esquema del libro que luego en escribir el libro propiamente dicho, y otros que no, que estos que se sientan y conforme les va viniendo la cosa a la cabeza van poniendo cosas ahí y les sale bien. ¿Tú qué eres, de los primeros o de los segundos? Pues soy un mix, la verdad es que soy un mix porque empecé como los segundos, que dices tú. Pero bueno, es verdad que en esto yo creo que la literatura, como cualquier disciplina, en este caso artística, también hay mucho también de aprender. Entonces yo creo que la estructura de un libro es fundamental. Una cosa es que tú te dejes, yo es verdad que me siento en el ordenador y escribo, pero sí que escribo sobre el capítulo que quiero escribir. Porque si empiezas sin una estructura, y yo eso lo he aprendido mucho en los talleres literarios que he realizado, he tenido la suerte pues, de estar sobre todo con Cristina Ferrada, a la que si me está escuchando le envío un abrazo muy fuerte, es una de las novelistas pues, más importantes de este país, y te enseña mucho. Entonces sí que es verdad que estructurarte es fundamental, es fundamental. Oye, ¿alguien de tu entorno que coja el libro, El misterio de Ángel Tocado, lo lea y te coge y te diga, Javier, ven aquí, pajarito, que me has sacado en el libro, que este de ahí soy yo? ¿Puede ocurrir o no puede ocurrir? Bueno, a ver, yo creo que obviamente todos los escritores siempre tenemos personas en las que nos estamos inspirando. Nunca lo van a saber, obviamente. De hecho, también te digo, es una técnica, ¿no?, narrativa. Yo tengo mi fichero, mi Excel, ¿no?, de personajes. Y sí que te aseguro que todos al lado de la derecha tienen una columna donde yo tengo un personaje en el que me estoy fijando, al menos a nivel literario. Es decir, para que si en la primera página digo pues que era gordo, en la página 350 no diga que era flaco, ¿no? Pues menuda dieta, soy una dieta cojonuda, es decir que... Claro, por eso yo creo que es una técnica narrativa, ¿no? Es decir, todo el mundo fijamos a alguien de carne y hueso que evidentemente nunca jamás descubriremos, ¿no? Oye, ¿cuántas horas has echado en escribir el libro? Bueno, horas, años, porque ahora estoy con la segunda y creo que voy a tardar bastante menos, pero con la primera yo estaba en un momento profesional complicado, muy difícil, porque viajaba mucho, estaba de aeropuerto en aeropuerto, y la verdad que entre la primera página y la última, pues casi fueron 4 o 5 años. 4 o 5 años. Sí, pero es verdad que sin disciplina literaria, es decir, no pudiendo escribir todos los días porque mi vida profesional, como te digo, en ese caso era más complicada. Ahora mismo con esta segunda llevo ya casi 200 hojas y te hablo de menos de un año, ¿no? Entonces, ahora tengo más disciplina literaria, antes la tenía menos. Oye, si esto que has tardado 4 o 5 años en escribirlo, ahora llega alguien y te dice, oye, Javier, que yo me he leído tu libro en el fin de semana, ¿no te da ganas de darle así con la mano abierta y decirle, macho, vuélvetelo a leer, que me he pegado 4 años para escribir esto y tú te lo has leído en 48 horas, macho, vuélvetelo a leer que te voy a preguntar? Por un lado sí, por otra parte me ha pasado con un par de lectores, ¿no? Y cuando pasa eso es porque no pueden dejar de leer. Entonces eso a un escritor nos encanta, eso de que no puedas dejar de leer y no hacer otras cosas porque solo quieres leer y pasar de página a página porque te está picando mucho, eso nos gusta, ¿no? Evidentemente, claro, un trabajo de tanto tiempo, pues lo que quieres es que le destinen cuanto más tiempo mejor. Pero me encanta que se lo lean de carrerilla porque eso es que les ha picado la curiosidad y el gusanillo de saber qué está pasando. No, menos mal, me quita un peso encima porque debo ser que yo lea el libro aquí y me líe. El misterio de Ángel Tocado. Tú necesitas claro, que te has pegado 4 o 5 años para escribirlo, que vas a necesitar algo, que tú necesitas un ambiente concreto para escribir, es decir, que en el estudio donde estás entre un rayo de luna por la ventana, atraviese una copa de vino blanco y esa luz golpee la tecla concreta del teclado del ordenador, o no, o tú te puedes poner a escribir en un aeropuerto, en un avión, ¿cómo lo haces? A ver, generalmente tengo 2 sitios donde escribo, ¿no? Es en el despacho de mi casa donde vivo, aquí en Madrid, y en el despacho de mi casa en el pueblo. Son los 2 sitios donde idílicamente escribo. Es verdad, y tengo que reconocer en este caso, que no me cuesta mucho escribir. También es cierto que hay sitios más inspiradores que otros, obviamente. Pero sí que no soy un escritor que tenga que
que tener el rayo de luna entrando por la ventana. Es verdad que me inspiran algunas cosas más que otras, pero no soy un escritor que necesite un romanticismo especial, si te refieres, vas a eso, ¿no? No sé, yo digo, igual es que necesitaba alguna cosa, no sé. Bueno, escúchame, que yo pregunto que hay gente muy... Yo sé de los escritores, no, pero de los artistas yo sé de los cantantes que necesitaban en el camerino. La Madonna creo que era agua de no sé qué marca, no sé cuántos miles de litros. Digo, esta muchacha que hace que se ducha con agua de solares o qué. Una cosa rarísima. Oye, el libro sale que el editorial Grupo Arte Soluciones Creativas, y quiero que me hables un poco de esta editorial porque creo que tienes algo que ver con ella. Sí, tengo algo que ver porque es una experiencia nueva en función de mis experiencias con otros libros, ¿vale? Este no es mi primera novela, pero no es mi primer libro, es mi tercer libro. Entonces yo escribí el primer libro que era sobre la sucesión en la empresa familiar, un libro más técnico, un libro de negocios, y tuve la grandísima suerte de que me la editó una editorial muy grande, bueno, lo puedo decir, Sí. Era Editorial Anaya, una de las más grandes de este país. Y bueno, pues es verdad que tuve una experiencia buena en el primer año, pero luego observé como que ya el libro, si no eres un autor pues consagrado, ¿no?, por decirlo de alguna manera, pues empezaba a perder fuelle, y mi experiencia no fue del todo gratificante con lo que a mí sí que ese libro me llevó, porque ese sí que el libro precisamente fue el fruto de una tesis doctoral, que fue de lo como más presentado antes, ¿no? Y no tuve yo una experiencia muy gratificante. Mi segundo libro, que era 50 filósofos, para hablar sobre transporte, economía y sociedad, decidí editarlo con una editorial más de autopublicación. Y en este caso, pues bueno, aquí sí que no voy a decir el nombre, pero esto sí que fue un fiasco, porque la verdad es que no respondía ni mucho menos a mis expectativas. Así que dije, mira, para la tercera y mi primera novela, antes de sacarle al gran mercado editorial, decidí publicarlo con el sello de mi propia empresa. Yo tengo una consultora que se llama Grupo Arte Editorial, y hay una división que hemos creado para editar no solamente mis libros, que también he reeditado los otros libros anteriores, sino para nuevos libros que yo considere que puedan aportar valor y que estén en línea editorial con lo que nosotros queremos hacer. La verdad que estamos contentos, estamos rompiendo lo que nosotros llamamos un poco el paradigma editorial, porque estamos vendiendo libros en numerosos sitios, no solo en librerías, sino en sitios mucho más estrambóticos. Y la verdad que es una editorial nueva para nuevos autores que nos puedan encajar, no solo para mis libros, sino para... Eso no significa que para el cuarto libro, que estoy terminándolo ahora, no vaya a sacarlo y a intentar a lo mejor con otras editoriales. Oye, que yo a todos los que paséis por aquí, por el programa, y lleváis más de 3 minutos hablando conmigo y no me habéis cortado la comunicación y me habéis colgado el teléfono y nada, que ya es un gran avance, ya os considero amigos. Ya es una cosa que digo, mira, otro amigo que tengo aquí. Que como yo a todos los escritores os pido una cosa. Y a ti no puede ser menos. Yo lo siento mucho, pero no puede ser menos. A ti te lo tengo que pedir. Además te lo tengo que pedir con cariño, y además sabiendo que lo vas a poder hacer porque el libro aún no lo has acabado. Que lo acabas de... Que te lo voy a pedir que me saques en tu próximo libro. Que te saques sí. directamente. Me da igual, a mí no me importa. Si me saca directamente es más fácil, porque yo no soy muy listo, entonces así me veo enseguida. Si me sacas indirectamente, igual te tengo que decir, oye, ¿dónde salgo? Porque no me encuentro, ¿sabes? No, porque a veces yo que no soy de la ESO, soy de la EGB, pero a veces... Yo también de la EGB. A veces me disperso. Que me saques en tu próximo día, aunque sea para matarme en una frase, que tampoco me importa. Venga, eso está hecho. Trato hecho, te pillo el guante, no vas a saber nunca si estás o no estás, pero vaya. Trato Vaya por Dios. Trato hecho. Javier Fuentes, El misterio de Ángel Tocado, que ya sabéis que lo podéis encontrar. ¿Dónde? El libro, ¿dónde lo pueden encontrar? Pues mira, lo pueden encontrar en nuestra tienda online de nuestra editorial, www.artesolucionescreativas.com, y ahí tienen cualquiera de mis libros, la pueden comprar ahí. Lo pueden comprar en Amazon y en muchas plataformas, es decir, si te metes en internet y tecleas en Google el libro, pues lo van a poder comprar en numerosas tiendas online, y también en Amazon y en nuestra tienda online. Javier Fuentes, que muchas gracias por estar aquí en El Despertador, por presentarnos tu libro, que este es el último programa del año, que te deseo unas felices fiestas y un próspero año 2021. Muy malo tiene que ser el 2021 para que sea mejor que el 2020, muy malo tiene que ser, pero que te deseo unas felices fiestas para ti y para toda tu gente. Pues Miguel, igualmente para ti, para todo tu equipo, para toda la gente que nos está escuchando en cualquier lugar. Feliz Navidad y que por un 2021 un poquito mejor que el 2020, por lo menos.